heran oleh ramahnya hatiku beriman, dan oleh kuasa sabdanya jiwaku pun tentram. Namun ku tahu yang ku percaya, dan aku yakin kan kuasanya. Ia menjaga yang ku taruhkan hingga akhirnya kelak. Ia menjaga yang ku taruhkan hingga akhirnya kelak. Ia menjaga yang ku taruhkan hingga akhirnya datang kebaktian kita, kebaktian pertangyangan sektor. Sebelum kita mulai, izinkan kami sebagai tuan rumah dari sektor 7 yang melayani pada kebaktian pertangyangan kita pada saat ini, mewakili ada Sintua Malau, Sintua Dr. Pandiangan, Sintua sungguh lembut Tuhan Yesus dari sektor 7 beserta luas memanggil sektor 7 yang aku hadir dekat. kebaktian malam hari ini. Lihatlah dia prihatin menunggu aku dan kau. Hai
Dasan guarni debata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni Tony Purbadia, nama no palangit do tano. Amen. Partua do halak, nama naon di pangunjunani, adung tau ibana, jaloos nama tupal hangoluan, parukun na suatu dosa, jala partengan basa. Do di salilin-liling na doa siniroham. Mauliate ma di roha nami Tuho. Ala di ramot Tuhan dan masay laon yang baru. Ala nong sahat Tuhan dari pujian Tuhan Yesus Kristus. Napa ngoduhani? Tema untuk kami Tuhan Allah dasar kami kamari saya simaroham mahani dahon malamanya ala tarpangat parang kami rangai nabai Yesus Kristus sudah ni bohal nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji Tuhan mareda itasya mata cara patuluhon buku ede nomor 257 ayat sada dot ayat tolu. Bagaimana hatan itu hatta songo patujolo ni jamita diturpukta di minggu di pertangiangatta sadarion ima natar surat tapadenggan tertulis di Maleaki 4 ayat sada 1 onom seharusnya Melaki tulu ayat 10 sia 1 ayat 24. Meleaki tulu ayat 10 sia 1 ayat 24. Songon nasomal tajahama margati soreng. Ai idama naroma ari namar sigorgor songon pamurunan
Jadi doson durame sudi halak najukat dot halak siulahon hajahaton gabe marsi jebur manasida bahenon ni ari naro sogot inna jahuba sebaut dang adong tadi kononna dinasida nang urat nang rating alai bicarma anggodihamu akan makabiari guarku mataniari ni hati goran mardongan hahisaron dilinggom ni abongna gabe ruar mahamu jala panihal nihalon songon anak ni lobu akan naruar sian bara. Jadi dege muna ma halak parjahat aidoson sirabun nasida sogot ditoru ni pala ni papmuna diari sibahenon sibahenokku ninna Jehovah Sebaot. Sai paingot-ingot tamuma patik ni si Musa na posoki na hupatol has tu ibana ujudi horep tu sado Israel akapatik dohon uhu. Idama surokuma tuhamu panurirang Elias patujulo ni haroro ni ari ni Jehovah nabolon jala nasok kali asa ibana paula korohani ama-ama tuaka anakna jala rohani akadak dana tu amanasida asa unang roahu makonahon uhum hamagoan tu tanoon martua do halak namanangion hatani debata naupiopsa jala namangulahosa amin. Papuji Tuhata sian mata cara palimahon buku ede 122 ayat 1 dot ayat 5. Oh Tuhan Yesus Raja ni sudenan tubuh siar amai ahorong aku si sombang oku sasadang udoku hati Yesus Tuhanku Komadiro aku asudukani Sokto Nang amamolu Napelau pate Saunap unani Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amen. Dia muamanami do tinanami sudah hitana pengudison naga bejamita sihangulu honota di partangangat tadi bason imana tarsurat di Psalmen 145 ayat 17 satro di ayat 21 sonoma padokna disi nabunardo jahu badi salut akadalanna jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian nai dono do jahu badi sudi akan nama jui bana tongot tahe di sudi akan nama jui bana di bagasan hasitongan ibana babai lomo ni rohan yaka nama kabiari bana jala di begedo anggu nasidai jala di palua do nasida Jehovah do pangodingan ni sude akan nama kaolongi ibana jala di siapo do sude akaparjahat
iko baritaw ni pamangaku do puji-puji di Jahuba, jalanasa sibuk memuji warna nabadiai, rodi saliling nileleng na ido sahakna. Dia makadong asa porsiaun anggo secara keseluruhan pesalmenon 150 pesalmen ima ede puji-pujian na niulahon na pinatupan ni halak Jahudi di bagas joro manang na di sinagoge jala sudinai mamuji pasangapon Tuhata Jahuba jala mamaritahon sude pabainan ni Jahuba jala dong do pesalmenon pesalmen jiara jala lasadong muse pesalmen mesianik nama katai secara khusus so dia Tuhata secara pribadi dinaro muse Tuhata alela sadong do muse pesalmenon masmuron masmur toru-toru ala pabainan ni jolma naso patut songo dia do sasitongna Tuhata jaladong masmur secara pribadi jalaima natabege nuaing masmur pesalmen ede puji-pujian siasi Daud jala didokon ibana patid bulonna do Jahuba debata jala pujionna jala pamanganna mamuji muji Tuhata dangadong nau mulis yang masmuron pesalmenon nomor perdemuan tu puji-pujian jalan menyangkut sude nguluni jolma di pabuado di pesalmenon adong hasusan adong lasniroha jaladong muse pakrimon molotung masa pe kekhawatiran kebimbangan jala sudenai marhaujungan di bagasan asin rohani Tuhata tataringot ijo taringot tu si Daud dia makadong asa porsiaun dung dilantik si Samuel ibana gabi raja di Bethlehem jala adong do seleksi pamiliton ni debata menggati Raja Saul alanunga diucap debata todini Tuhata todini debata sian Raja Saul jala ujung nadong ma pergantian raja menguduti ulau ni Raja Saul jala ido hatani Tuhata tu si Samuel sadia liling nai ho marsak borhak maho pilih magabi raja lau manggati si Saul saat tibana di Bethlehem anak ni Sisai adok pitu halak jala sudi akan nabagak alai rotu hatamat dokon unang bereng rupana jala satu napaunopon seliap Abinadab sama dota kanasing muse adang adong be anak munasing ujungnya rosi sai adong do pesadanai alai di permahanan ujungnya di dokon asadijo jala Roma hatani Tuhata tu si Samuel omai bana jala omma na manguduti harajaon menggati Saul di tonga-tonga ni bangsa Israel alai taboto takas dung terjadi pelantikan dan otomatis si Daud masuk tu istana alai dung gabe dilantik ibana adong dope sedia liling nai asa sahat ibana tu istana memimpin bangsa Israel jala di sido ibana terlunta-lunta seorang pelarian sesada tempat tu tempat nasing anggo sasitong nanian dung dilantik ibana lau sido fakta secara de jure
do secara de facto berarti sah ibana gabi raja. Alena kita taringoti nata pepe lantikan nunga berlangsung ala yang guharajau ni dang tinggal dupi bana di istana, jaladang memimpin dupi bana di istana. Alelos di sido dikejar-kejar si Saul ibana. Taboto do peristiwai dia maka donga saprosiaon 3.000 pasukan na terpilih. Lau makejar jala moloboi pamateon na si Daud. Nah tapi gudang jasa ni si Daud. Di kehadiran ni si Daud membela bangsa Israel. Ai pada saat ia dong do peperangan antara dua bangsa nama cebelga. Sada na persea tu kekuatan nasing. Jala sada naik na persea di kekuatan itu hatta. Alai 40 hari dia supi si Goliat. Bangsa Israel dangadong na hadir. Dangadong na membela marwah harkat ni bangsa Israel. Alai tampil ma si Daud. Jaladong do bahasa pada saati anggoho madokot tu si Goliat. Molotuk pesongoni ke adamu hagogomu alai angguao hagogon di debatado na hupangasahon. Jala sama peristiwai taboto takas laos mate ma si Goliat. Nunga marjasa sasitong na anggo si Daud pada saati alelosido gabe ingo-tingo dihita. So tunggabe makirip pita bolo adok pihak kanauli na dengan tapatu-patu akadongata. Aledang boy perlakuan na sama si Hiremota. Alaniaha karena tidak ada kawan yang abadi, tidak ada lawan yang abadi adalah kepentingan. Nata pedang denggak katai, alai secara de facto kenyataan dangadong nabadi selain kepentingan pada saati songonima. Ala dihilala Raja Daud terus ribana jala pamikiro ni Raja Saul ada saingan naik kom mangkati bana nata peharaja uni teokrasi di batana memerintah jala terjadi peralihan. Adong do manang napigali peristiwa dia maka dong asapor siaon. Nata peboy si Daud lau pamatehon Raja Saul. Na parjulu sehari di gua endi. Jala taboto takas ujunga diribak diseak maju bani Raja Saul. Sada tada nadong kesempatan di si Daud pamatehon si Saul. Alelas rodo hatani Raja Daud. Naung nimiakan ni debata nasubui gabi lalu tangan. Jalan apa duahon muse ima di padang gurun Hakila. Jala pada saati tada nabi nain ni si Daud dibuat mapudang na dohot pundi-pundina. Namar lapatan kesempatan ni adong balas dendam. Naboy tiki benon ni Raja Daud alaidang diulahon ibana. Jala perlakuan yang sama, kata-kata yang sama. Nanimiakan ni Jahuba nasubui lalu tangan. Ala ni godang ni nahacit natinaon ni Raja Daud dia makadong asapor siaon. Jala boido diulahon ibana nata pedak sitong son halak nagilay bana di ahis. Sada bangso na bermusuhan dohot hala Israel asa maluai bana. Jalan na mangiut dia makadong asapor siaon ima di gua dulam. Na luar biasa parniahapan ni Raja Daud pada saati. Adong hala na dikejar-kejar na marutang. Jala alo ni Raja Saul, jala keluarga ni Raja Daud. Las Roma dapoton Raja Daud pada saati di gua dulam alai gabe sonima tampil ibana membela nasi-nasida jala dimulai masani
gabe sahati bana tu istana ala nunga mate Raja Saul. Jadi bodoh hal-hal di luar nalarta, di luar kemampuan ta, dipakai di bata terapi, lau patuguhon hapur siauta. So tunggabe saya tak pikiri dia maka dong asapor siaun sudah rade catatan doi rade di debata alai meragam do napinakin di debata lau mengajari hita asa toktong tugu makirim jala prosea dihagugun itu hatta ima pesal menon jala di dokoni bana dia maka dong asapor siaun adong ketentuan jala Raja Daud di dokoni bana saya pujion nado jahuba alaniaha alani debata na adil jala na bonar jala rodi saliling-ililing na pujion na guarna barita honon na guarna alaniaha muse ala debata na badia ido sifat ni debata na lebih menonjol maha kuasa maha adil maha benar dan maha kasih natape gudang sifat ni Tuhata adong sia pulusia alai nabi libi menonjol di sifat ni Tuhata imana tapa buah sinakin alai do catata dia maka dong asapor siaun molo tahatai pe keadilan ni Tuhata bukan seperti keadilan na berperkara pada saat-saat di pengadilan alai catatan di hita ketentuan keadilan ni Tuhata dari segi perbedaan. Ada tua ada muda, ada kaya ada miskin, ada yang bijak dan ada yang kurang bijak, ada laki-laki dan ada perempuan. Dari segi perbedaan, nata perlakuan hukum keadilan ini tergantung di Tuhata. Allah sonido di sermon nami dari hari Jumati, so tunggabe tahakimi Tuhata. Halak boy maca burju, alai dapotan pasu-pasu. Alai halak na sopola burju. Bodoh dapotan pasu-pasu, alai bodoh dapotan hukuman siat Tuhata. Molota jaha di pesalmen 70 gudang do halak na mangiburu tu Tuhata. Alaniaha alani pakkata yoni. Au burju au ringgas, au setia tu Tuhata. Alai gudang do halak na menghakimi Tuhan, menjelek-jelekkan Tuhan. Alai bodoh dapotan secara material. Dot akan amar pertemuan tungolu siapari. Jaladong kesimpulan dihita. So tunggabe taripu. Natape dohonota. Taringot Tuhan moraon. Lau sido pangujunan nisi bolis tu Tuhata. Tatap sude. Nabui ditatap po. Ulehom may tuho. Termasuk GKP pamen. Do sekitarna. Huleani sude. Alai ikonoloho marsoba tuau. Namar lapatan gudang doha moraun natatako. Natinako. Aleu nak tadokon namorai panako. Dak pola susah halak noa yang mengaluli hamoraun. Alaniaha. Adong pesugihan. Adong babi ngepet. Adong tuyul dan lain-lain sebagainya. Dang na mengutuki taringot tuarta. Ay gudang do konglomerat na pinakin itu hatta. Tapi sejarah keselamatan napi natinupan Tuhata tidak terlepas daripada anak-anak kecil. Nakiku dokon, sotung gabi patokat dihita, molotung mangiburu pehita, tapi tidak menghakimi Tuhan. Alai naing berengota keterbatasata dot huaso ni Tuhata. Jala di dokon ibana musena bonardo Tuhata. Jalan dapar pudi sahali. Nabadia do Tuhata. Wingot jamita na di hari Minggu di amaka dong asapor siaun. Ala terlalu bangga ala Israel. Mereka tetap beribadah. Mereka tetap melakukan persembahan. Dan segala hal-hal ketentuan namar perdemuan taringot tu ibadah. Aido bangso imam na pinilit ni Tuhata di bangso Israel. Alai roh Tuhata madokon aku telah jijik mendengar puji-pujianmu dan aku tidak mau lagi jala di roko Tuhata taringot tu persembahan Tuhata sadiri pun tidak merasa senang.
Merdomu muse taringut tu ketentuan yalaniaha. Tuhan tidak suka terhadap ibadah, tidak suka terhadap persembahan penyembahan, karena tidak linier perjalanan ni bangsa Israel. So tunggabe diripu halahi beribadah, selesai sudah. Awi doh dia maka dong asap porsiaun. Manang napa piga halihom maun, alain lah sudah honokku do. Gerejaun bukan hanya sekedar tempat ibadah, tapi tempat pelatihan. Bahasa hodoko tempat pelatihan. Karena setiap kata-kata kunci yang kita dengar, bukan di gereja ini kita praktekkan, tapi di luar daripada gereja ini. Molo tadokon haholongi madong amido codirim, dan adong persoalan di gereja. Tapi mestinya itu kita lakukan di luar daripada gereja. Ido nagabe dong kunjungan diakoni. Jala penginjilan modern, la sudoko itu amu manami do tinanami, dan selesai behola di gereja. Alai Johannes Padidi, nama buan barita haluaon, mabuat barita pertolongan, dia sudah keluar dari gereja. Aladih lalai mana dak selesai pelayanan nasoni. Laos marbarita ibana, suara na jojo di halongonan, paubahamu marohamu, ainunga songgop, harajaon ni debata. Molo disuku kala dia do murah melayani, di gereja GKP daripada gereja HKBP. Iko sepakat do hita jala setuju, umaul do melayani di GKP. Ay molo sudepe marminggu hita, tong dope kosong gereja. Alayanggu HKBP, tanpa so melayani pe, ay ruasna nunga maribu, nunga pul gereja, terus. Mula kita nakin nabadia do debata. Dang holan ucapan lip service nabadia debata. Alay musti linier. Molo tahatai habadiaw ni tuhata, kita pe ikon jolma halak Kristen nabadia. Jala molo tahatai taringot tu habadiaon, ada pemisahan, ada pemilahan. Jala hatan itu hata, so tungga besarobang do portibion. Agak mula kita stokin taringot tu habadiaon, iman najinon itu hata, si Musa. Adong dibereng ibana semak belukar yang terbakar. Jala kepingin ibana naik jodok tusi. Alero suara stop, berhenti di situ. Alaniaha alatano nabadia don. Karena disitulah Tuhan berdiam pada waktu itu. Jaladang bui halak bersentuhan. Taringot Tuhan badiaun itu hata. Jala si Musa menyadari. Unak saya tahatai kebenaran tapi kita bukan orang benar. Jala dirokon para pesalem ini. Dirokon si Daud. Nabonar nabadia do tuhata. Alai jujutan mungkin halak madokon. Molo tahatai taringot tu kebenaran Tuhan. Kita pun yang mengatakan itu adalah orang yang benar. Jala modri hatai taringot tu hasitongan nama dokonipe jolma nasitong. Jalaima habonaron itu hata. Jalaima habadiaon itu hata. Ada kehususan. Ada spesifik, ada pemilahan. Jalaima nani dokon ni Raja Daud. Jala kesaksian di nguluna. Ede puji-pujian san si Daud. Jala dak selesai kita memuji Tuhata. Malah Raja Daud mengajak sude ciptaan ni debata. Nadong di portibion lau memuji Tuhata. Taberengi di pesalmen siap lalu. Segala tumbuh-tumbuhan, segala daun-daunan, dan suara yang gemerincing, bahkan deru ombak, gelombang yang di laut, dan saya memuji Tuhata. Alaniaha, ala Tuhata, nabadia, nabonar, nasokal. Jala Tuhata, nasohya, lupa, disudiaka, najinadihon ni Tuhata. Ima tugas tadi maka dong asa prosyaon. Marhitong uluta, asa tapakei, manang naha penadong dihita, taulahon, gabe silomo ni rohani Tuhata,
jala nguluta gabe puji-pujian di tuhata ai conokdo jahuba martangyak kita. Tuhan nami mau lihat li tua dio bastikina nile homu. Mau lihat di pertanyaan onale tua dia asni roham. Jala mau lihat di kehadiran nyama nami do tina nami. Do sudi na pungu di bagas joron. Na tapi ale Tuhan udan manang naribus. Jala boto hamil Tuhan hatam do dang na memperalat dua menang tulu halak merpungu. Nama jo guarmo jamina doi hatam do nama dokoli di tongam do hami jala hami di tongam. Mau lihat li Tuhan di hatam na kubigi hami. Asa sude marhite de puji-pujian ngulu nami pakatayon nami. Dang holan hata-hata le Tuhan. Molo hatau kami pe hasit tongamu. Alai hami sadiri pe jolma nasitong. Molo hatai hami holong ale Tuhan. Alai hami pe jolma para holong. Sai tiroi hami le Tuhan. Asa tok-tok kami tinggil di hatam. Jala di sisa-sisa ningulu nami. Perdalanan ningulu nami ale Tuhan. Bui pakyon nami mamuji pasangapoko. Leon gugu di hami. Naikon sirubau nami asaruba hami. Alele honomu di hami hasabamu ni rohan. Dina majalo dina subui huruba hami. Jala borong inopi ale Tuhan upasatami daging doto dinami. Asahona mga leon peristirahatan. Nabui mabuan ketenangan jiwa paulakon ho saluja. Nang marsugo tale Tuhan di mata niari bicar sepa bicar di hami silas roha. Jala lehonomu di hami kesempatan. Nabui mangula hobar tuasi doton roham. Martang ya kami di bagasan kuarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan. Si hokop jala si palua hami. Jala si ului tangyangi. Amin. Laos tapuji muse tuhata marede hita sian nomor 100 siap lalu esada do 2. Pasada rohatta martangyak kita. Pujian ni rohanami matuho ali Tuhan debata di pasahat rohanami di bagasan budarion. Tuhan debata naung marsaur hami marhiti hatami totong mali Tuhan hubuak kami hanguluok kami di portibion diak katonga-tonga ni keluarga asa sonang suharibu-ribu kami lau memuji pasangapoko di ngolu namion. Tuhan debata apalah di partikianon. Mangidu hami di tangyang nami asa totong roho ale Tuhan. Jala tangihon ale Tuhan dia ka ele nami di partikianon.
Tuhan mangidu dope hamili Tuhan, sian sektor sada 10 tolu. Naro di bagasa pertangyangan non, totong do Tuhan mangidu hami tujulom, asalean akalas niroha, dohot akka basa-basam tuna sida. Nang dope Tuhan nasubui ro di partikianon, totong dohu pasatami nasida tuho asatong ramotamu di nasida. Songni dope mangidu hami di bagasa partikianon, dia kanang lanjut usia, totong dali Tuhan pasaton nami tuho, asa pargugo yali Tuhan nasida di masa tua non, asa tong marpos niroha la mamuji pasangapokko di ngoluna. Nang songni dope Tuhan debata, dia kapangiduan nami, dia kahami akka namarianakkon, mulai siada danak saha tuna magodang, sian akka nasikola dope saha tu kuliah, totong ali Tuhan pasaton nami tuho, para bisuki nasida li Tuhan, sesuai dohot akka cita-citana. Namangido dope hamili Tuhan debata, dia kaya anak konami sude ruas nigi kapi ali Tuhan. Totong dua ali Tuhan, dia kana mangalului akka ulaonna. Nang songoni napaimahon rokapna. Totong do Tuhan pasaton nami tuho, asa holi Tuhan batukon tunasida, ahanatama di ngoluna sida. Songoni dope ali Tuhan mangido hami tujulom, akka uluan ni huriam gikapi sian gijang sahat tutoru totong mali Tuhan pasu-pasu nasida pargugoi nasida laho para raton baritami di tonga-tonga ni portibion. Tuhan debata di pardalanan ni ngolunami siganupari gudang ali Tuhan akan hurang na lobi totong dohami mangido tuholi Tuhan asa sesahom makadusa pangalasyon nami asa dapotak kami dia kapasu-pasu na sipasaton nami tuho di bagasar guarnya nakmu Yesus Kristus mangido tuho. Amen. Tapuji Tuhatta, sian bukede nomor 240 ayat sada dohot 5, saliling ho di tanah on. Saliling ho di tanah on, amigor maroan, amigor digon matotong idon idematan. Sadirutu ate susi, karo umokompo. Si anhatan itu hata makubasihita pasatu piliata las medok mauliate Galationum ayat sia Aleunang mamarnalu jahita mabaina dinggan aina manggotil do hita muse ditikinai anggo sopargali hita nuaing. Amin.
saluhutna. Tatangnya koma piliata ali de batama namina di Banua Gijang hodomua linasa libasa nama liutus di sono pasatami do pilihan hamalateoto sejalo jala pasu-pasu ma piliano nasagabedala panidangion parasaoran do tulau nasniroha di Guriamon bahe mangulunami gabe pilihan nahobar tulomo niroham jala parsidot parohon harajamu kolong hasitong ado tadamiom mudusa doktor tibion buai maruhanami marhite-hite todim asa setok tong madok mau liate tuhom di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kita di Tangiang dan diajarkan itu hatta alia manami na di Banua Ginjang sai pinorbadia makuarmu ero maharajaunmu sa malomoni roham di batong sona di Banua Ginjang leo matuhamis di hanguluan sesama dosa nami sompanesa idusa nama dosa Tuhan unak kami tu giutu pangutunan lua mahamis siapa lagu ayo hona raja Kota Gugul, Rodia sangapus saliling-ililingna. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat tuhatai, asiniroani tuhata Yesus Kristus, do tolong setia ni debata mata, do parsaora siat to di porbadia ma, nama dongani mangaramoti mamasu-masu hamu. Amin. Selamat malam, shalom, Horas. Pinasa tu panitia. Shalom. Sian